Үтүө күнүн эпиргэ нэдиэлэ сүрүн сонун түмэн таһаарар күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Саха сиригэр ааспыт халаан уутун түмүгүн таһаараллар. Быйыл дойду үрдүнэн 13 миллион гектардаах сиргэ ыһыы ыһыллар. Алмаастаах кыраай киин куоратыгар Мирнэйгэ үөрэх эйгэтин үлэһиттэригэр аналлаах 71 квартиралаах саҥа дьиэ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Дыгын оонньууларын быһа трансляцията икки тылынан ыытыллыаҕа. Саха сиригэр ааспыт халаан уутун түбүгүн таһаараллар. Ол курдук республика баһылыга Айсен Николаев мунньахха Һааскы халаан уута оҥорбу хорумтун эрдэттэн ааҕар соруктары туруорда. Ол курдук өрүһүнэн тахсыбыт кэм устата 70-тан тахса дьиэ, ону таһынан эрэгийиэн сорох оройуоннарыгар инфраструктура эмсэҕэлээтилэр. Ордук улахан хорумньу Уус Дьааҥы нэһилиэнньэтигэр Дьааҥы өрүстэн уу тахсарыгар оҥорбута. Билигин уу бүтүннүү баран турар чөлүгэр түһэрии үлэтэ саҕаланар. Анаабыр, Алаһый уонна Халыма курдук хотугу өрүстэргэ муус барыытын кэтээн көрүү салҕанар. Суһал күүстэр үрдүк бэлэмнэнии эрэһиимигэр сылдьаллар. Маны сэргэ хонтуруолга турар баһаардары кэтээн көрүү умуруоруу салҕанар. Саха сирин быыһааччылара төгүрүк сылга быһа холуйан балтараа тыһыынча кэриҥэ ирдиир, көрдүүр үлэни ыыталлар. Ол иһигэр томорон тымныыга тоҥон эрэр, буурҕаҕа, тибиигэ хаайтарбыттары, эбэтэр сүүрүктээх үрэхтэргэ, өрүстэргэ түспүттэри өрүһүйэллэр, быһатын ханна ыҥырдылар даҕаны онно биир бастакыннан көмөҕө тиийэллэр. Уустугун эппиэттээх үлэлээх буолан сылы эргиччи дьарыктаналлар, эрчиллэллэр, үөрэхтэргэ сылдьаллар. Биир оннук анал үөрэх үс күн устата Алдан оройуонугар буолла. Манна эдэр быыһааччылары ыҥыран, икки этэрээккэ араардылар, итиэннэ араас түһүмэхтэринэн тургуттулар. Тайҕа быыһыгар бадарааҥҥа батыллыбыт массыынаны ороон, соһон таһаардылар, ону таһынан муммут киһини көрдөөтүлэр. Үс үс квадратный, это үс үс километрге 9 квадратный километр болар була. Ол оннук икки командаға арахсыбытынан тең Тэҥ иэннээх сиргэ киһини булааһын. Сыаллаах соруктаах этилэр. Онтойдорун киһилэрин буллулар. Ол иһигэр киһилэрин булан холобур маннык травмалаах, маннык эчэйбит киһи диэн эрдэттэн эпиппит. Онно тиийэннэр бастакы көмөнү первая помощь диэххэ ньучалыы. Ол ону оҥорон эмиэ хатабылларын көрдөрдүлэр. Ону, ону таһынан үһүс этап диэххэ ити, ити, ити биир күрэх иһигэр вынос пострадавшего диэн ол эчэйбит киһилэрин тыаттан бу манна массыынаҕа аҕалааһын баар вертолетнай точкаҕа аҕалааһын ол тугун носилкалары өнүгүн бэйэлэрэ тугу хатыылларынан илиилэригэр туох баарынан чону оҥорон үчүгэй этэҥҥэ кэллилэр. Анал үөрэххэ салҕыы моторист бырааптаах быыһааччылар сүүрүктээх үрэҕинэн мотуордаах тыыннан эрийэ-буруйа уһуннулар, ону таһынан тыыннан эрдэн күрэхтэстилэр. Маны таһынан үөһэттэн быаннан түстүлэр, онон Алдаҥҥа тыаҕа, хонууга хоно сылдьан эдэр быыһааччылар туһааннаах дьарыктан элбэҕи биллилэр, бустулар-хаттылар. Үлэлээбитим биир буолла. А бу маннык учебно-тренировочный сборга бу Валерий Валерьевич ыҥыран үчүгэй баян элбэҕи көрдөрдө. Олох биһи холобура Тааттаҕа бу үксүн үлэлиибит, бэйэбит эҥэрбит, илин эҥэргэ. Бу южный өттүгэр олох атын эбит айылҕата. Рельеф олох атын. Бу манна үлэлиир диэн оттон хаҥа көрдүүбүт биһи холобур үлэлээн иһэр дьоннор обут бөҕөллубут. Манна бу атын ПСО-лары кытта билсиһэммит эмиэ Элбэҕи ылынныбыт бу сбордартан. Онно өссө даҕаны инникитин маннык сбордар буолаллара олох наадалаах эбит диэн санаалаатым бэйэм. Ойуур баһаар унтары сэрэтии үлэтин Горнайдааҕы ойуур хаһаайыстыбата ыксалаах быһыы-майгы сулууспатын уонна полиция, прокуратура үлэһиттэрэ сылы төгүрүччү нэһилиэнньэни кытта ыкса өйдөтүү үлэтин былааннаахтык ыыталлар. Улууска ойуур баһаарыттан сэрэтии үлэтин сүрүннүүр анал хамыыһыйа сыллата тэриллэр. Быйылгы сезоҥҥа ыам ыйын саҕаланыаҕыттан анал рейдэлэр ыытыллан барбыттара. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин сэрэтэр уонна кэтиир салалтатын үлэһиттэрэ хас өрөбүл аайы айылҕаҕа тахсан сынньанарга тэриллибит сирдэргэ уонна сэрэхтээх буоларга сэрэтии үлэтин ыытабыт. Кураан ото өттүүр, айылҕаҕа аһаҕас уоту туттар бобуллар. Быйылгы дьылга биһиэхэ сэттэ айылҕа баһаара буолан турар. Онон тыаҕа баһаарга сэрэхтээх буолун диэн этэбит. Баһаар буолар түгэнигэр сотовай телефоҥҥа 101 эбэтэр 112 нүөмэргэ суһаллык эриэн тиэргитэр ыҥырабыт. Горнай улууһугар быйыл Одуну нэһилиэгэр баһаар буолан турар. Ол онно суолунан айаннааччылар биллэрэннэр биһи тотуна тахсан үлэни ыыттыбыт. Баһаар тахсарыгар табыгастаах, итиэннэ сэрэхтээх күннэр турдахтарына, ойуурга тахсааччыларга хонтуруол күүһүрэр. Ол курдук кусчуттары, сынньана тахсааччылары миэстэтигэр көрсөннөр, профилактикалыыр кэпсэтиилэри ыыталлар. Бу биһи маастардар, ойуур маастардара уонна участковайдар нэһилиэктэри кэрийэн сэрэтии үлэтин ыытабыт, тэрилтэлэри кэрийэбит уонна билигин сайыҥҥы бириэмэҕэ оскуола лааҕырдарын уонна уопсайынан ходуһаҕа, ойуурга, сиргэ сылдьар дьону кытта, булчуттары, кусчуттары кытта профилактика үлэтин ыытабыт. Горнай улууһугар сезон арыллыаҕыттан хомойуоҕун иһин үс ойуур баһаара регистрацияланна. Бу үс ойуур баһаардара биһиэхэ хонуу баһаарыттан таҕыстылар ойуур фондатыгар. Бу Октябрьскай, Маҕаны уонна Одуну нэһилиэктэригэр. Ойуур баһаардарбытын биһиэхэ тутатына Бэрдьиэстээҕи авиаотделение уолаттара куораттан, Дьокуускайтан, оннуттан бэйэбит Горнайдааҕы филиал авиаотделение уонна Якутлесресурс үлэһиттэрэ баһаар умулларыытын умулларыытыгар үлэлээбиттэрэ. Бу балаһыанньаҕа Горнайдааҕы авиалес охрана этэрээтин парашютистара суһаллык тахсан, ойуур уотун кылгас кэм иһигэр кэҥэппэккэ умулларбыттара. Это бу быйыл буоллаҕына бу Бэрдистээх отделениетигэр эмиэ элбээһин буолла. Билигин буоллаҕына личный составпыт төрдөн алта киһиттэн турар. Онно былырыын курдук икки оһоппар, начальник, икки радиооператор, икки литнап уонна 12 парашютист уонна ону таһынан ол туохтар десантниктар хаалбыттара. Элбээһин буолбута ол аҕыс киһи эбиллэн биэрбитэ аҥа үөрэнэннэр. Быйыл сезоммут арыллыыта маай аҕылыныттан буолла. Вот арыллыбытын кэннэ ону таһынан бу Горнай иһигэр үс баһаар буолан турбута көрүлэр. Нэһилиэгэр Орто Уһуурт уонна Маҕарас нэһилиэгэр туонна оттон оперативно барытын уһаппакка-кэмпэккэ аҕыйах биир күн иһэр барытын умулларбыттара. Билигин режиммит тентон эмиэ, как обычно, бу патрульга көтөөрү турабыт. Икки группаннан парашютистар арахсан тураллар, алталыы киһи. Олор буолла күн ахсын көтөллөр. Бу погода бар буолла куруук көтөн иһэбит күн аайы ардах кэмигэр көппөппүт. Күн аайы эмиэ оттон патрульга сылдьыахха наада, куруук көрө сылдьыахха наада. Билигин тем более булт сезона буолан бу бүтэн эрэр ол кэмҥэ оттон Горнай улууһун ойуурун пуондата 4 520 тыһыынча иэннээх сири тайаан сытар. Ойуур баһаарын хонтуруоллуур органнар рейдэлэри тохтоппокко, нэдиэлэ ахсын ыытар былааннаахтар. Михаил Михута, Горнай. Байыаннай техникэ, оборудование уонна гуманитарнай көмө уочараттаах баартыйатын анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр ыыттылар. Ол курдук байыастар сайаапкаларынан хомуллубут таһаҕас бу нэдиэлэҕэ айаннаата. Даҕатан эттэххэ, көмөнү республика олохтоохторо уонна волонтердар хамсааһыннара хомуйда. 2026 сыл саҕаланыаҕыттан уопсайа 33 рейс оҥоһулунна. Уолаттарга 88 единица транспорт уонна 188 тонна кэриҥэ гуманитарнай көмө тиэрдилиннэ. Саха сирэ эһигини кытта бииргэ ыстаап волонтердара байыастарга араас өрүттээх көмөнү ыыталлар. Аҥардас быһылга сэттэ туонтан тахса көмөнү оҥорон хомуйан ыыттылар. Ол иһигэр ыам ыйыгар тыһыынчаттан тахса байыаннай таҥаһы тигэн, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар тиксэрбиттэр. Билигин уолаттар хакаастарынан тепловизортан харыстыыр пончалар бэлэмнииллэр, ону анал матырыйаалы хос-хос тутан тигэллэр. Волонтердар этэллэринэн күн бүгүн сүүрбэччэ дроннартан хаххалыыр сүүрбэттэн тахса пончаны бэлэмнээбиттэр. Усалдан патриот швейницаҕа кинилэр одеяло курдук тигэллэр этэ. Онон кинилэртэн биһиги эмиэ онтон опыт атастаһар курдук ылбыппыт сүбэлэрин. Уонна Рима Моисеевнаттан бараммыт хайдах буоллаҕына үчүгэйин эмиэ чопчулааппыт. Уонна капюшонун хаачыстыбалаахтык тигэ сатааммыт хас эмит хос сыыппыппыт, отуйбут тепловизорга сырдаан көрсөрөбүт. Ол иһин билигин ону уларытаммыт атыннык тигэ сылдьабыт. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара дойдуларыгар эргиллэн үлэ-хамнас үөһүгэр түһэллэрин туһугар балачча болҕомто туһуланар. Ол курдук дьарыктаах буолуу кииннэрэ ханна үлэҕэ ыҥыралларын этэллэр, ыйаллар-кэрдэллэр, ону таһынан үөрэхтэргэ, курстарга ыыталлар. Эбэтэр байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ барыл суруйан урбаан эйгэтигэр ылсар кыахтаахтар. Хоһуун дьон үлэннэн хааччылларын туһунан кэллиэгэм Екатерина Мосова, бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Георгий Степановтан туоһуласта. Правительство сүрүн сыала соруга үлэнэн хааччый бастатан туран. Биллэн турар кэллэхтэринэ биһи доруобуйаларын көрөбүт, социальнай эйгэлэрин, дьиэ кэргэттэрин мэлдьи көрөбүт. Онтон уолаттар бэйэлэрэ төннөн кэллэхтэринэ бастакы вопрос бу үлэ вопроһа буолар. Салгыы үлэлээн хамнастанан дьоннорун-сэргэлэрин иитэр кыһалҕа турар. Анна биһиэхэ оттон билэрги курдук былырыын республика сокуона ылыллан турар анал биһи билигин үлэ миэстэтигэр квота киллэрэн турабыт. Сөп. Ону анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ быһаччы квотанан үлэҕэ киирэр бырааптаналлар. Иккиһинэн, биһиги профессиональнай үөрэхтээһини тэрийэбит. Былырыын холобура ааспыт сыл устата биһи Саха сиригэр 2000 киһи кэриҥэ кэлэ сырытта. Үлэ боппуруоһунан. Онтон биһиги үс гыммыт биирин үөрэххэ ыыттыбыт, онтон атыттарыгар үлэ миэстэтэ булан бэриллибит. Бу үлэлээх буолуу государственнай комитета улуустарга куораттарга үлэлиир үлэ кииннэрэ бу билигин бэтэрээннэргэ кинилэр идэлэринэн, кинилэр дьоҕурдарынан сөптөөх үлэ булан биэриитинэн дьарыктаналлар. Онон биһиэхэ бу бэтэрээннэрбит үлэлээх буолуулара биир бастыҥ туох сыал-сорук буолар. Анал байыаннай дьиэ бэтэрээннэртэн бастыҥ идэлээх үлэһити талар тэрээһин буолла. Биллэрин курдук, кытаанах байыаннай сулууспаны эрдээхтик ааспыт дьон үлэрин салгыр бырааптаахтар, ол эрээри тохтобул кэннэ урукку үөрэҕи сөргүтэрин сорох киһи ырҕатар. Онуоха көмө-тирэх буолар суруктаах конкурс кадрдара национальнай барыл иитинэн тэрилиннэ. Манна байыаннай дьайыы 13 кыттыылааҕа үлэ харыстабылын уонна үлэһит быраабын туһунан ыйытыыларга хоруйдаатылар, байыаннай дьайыыттан төннөн кэлэн үлэлэрин хайдах салҕаабыттарын кэпсээтилэр. Күрэхтэһии түмүгүнэн кылаан кыайыылааҕынан 11 нүөмэрдээх баһаарынай чаас начальнига Александр Бочкарев буолла. Кини аны Саха сирин федеральнай таһымнаах күрэххэ Самара куоракка көмүскүөҕэ. Сайын кэмҥэ сынньалаҥҥа үлэни кытта дьүөрэлиэххэ эмиэ сөп, ол иһин Дьокуускайга үлэ дьаарбаҥката буолла. Манна тэрилтэлэртэн кэлэн сайыҥҥы ыйдарга ханна үлэлиэххэ сөбүн кэпсээтилэр, ол курдук суоппар, курьер атыылааччы, асчыт, онтон да атын үлэҕэ ыҥырдылар. Ону таһынан тутууга уонна суолу иһи өрөмүөннүүргэ, куораты тупсарыыга хомуйууга ылсыахха сөп, дьаарбаҥкаҕа үлэҕэ ылыы быраабылатын, хамнаһы төлөөһүнү уонна резюмены толорууну быһаардылар. Үлэ дьаармаркаларын биһиги ыйахсын иккилиитигин тэрийэбит да. Оттон быйыл сезон отпусков диэн бастакы ыһырыыбыт буолар. Бу кылгас болдьохтоох бириэмэҕэ дьон кэлэн холобура үлэҕэ киириэхтэрэ диэммит бу быйыл бастакытын эрэбит уонна эһиилгиттэн баҕар ити бу көрдөрүүлээх үчүгэй көрдөрүүлээх буоллаҕына эмиэ ыытыахпыт диэн аны туран бу ый 26 күнүгэр эмиэ иккис этап ити үлэ дьаармарката Россия үрдүнэн ити федеральный этап буолуохтаах онно эмиэ үлэ көрдүүр дьоннору ити Крупская 13 нүөмэрдээх дьиэтигэр ыҥырабыт онно элбэх холобура үлэ биэрээччи баар буолар манна отуттан тахса уже үлэ үлэ биэрээччи баар буолуоҕа уонна сүүһүнэн тахса аһаҕас үлэ миэстэлэрин көрдөрүөхтэрэ. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Нэдиэлэ сүрүн соннарын сырдатар күнтэн күн биэриини салгыыбын. Быйыл дойду үрдүнэн 13 миллион гектардаах сиргэ ыһыы ыһыллар, итинтэн 20 миллион гектарга былырыын паардаммыта. Онон бааһыналар 97 бырыһыаннары тиэриллэн, таҥастанан, сиэмэ туурааҕа хойутук үүнүөн сөп. Онуоха хаһаайыстыбалар харчыны аҕыйах бырыһыаҥҥа иэс ылан, кыахтаах улахан техникалары булуналлар. Ол курдук, быйыл ааспыт сыллааҕар балтараа төгүл элбэх техниканы булунуохтара. Маны таһынан ыһыы сиэмэтэ кыраныысса таһыттан буолбакка, бэйэ киэнэ буолан эрэр. Ол курдук дойдуга үүннэриллибит ыһыы сиэмэтинэн хааччыныы 70 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Оннооҕор хаһаайыстыбалар саахардаах сүбүөкүлэни, подсолнечныгы оннук үүннэрэллэр. Студиябытыгар тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин сир оҥорууга нүлсүтүүгэ үүнээйигэ департаменын салайааччыта Вячеслав Гаврильев ыалдьыттыыр. Вячеслав Владимирович, үтүө күнүнэн. Здорово. Бу сыл ыам ыйтан Саха сиригэр хас тыһыынча иэннээх бааһынаҕа туурахтаах култуура ыһылынна уонна саамай элбэх ханна? Туурахтаах культура бу күннэргэ 10 400 гектарга ыһылынна. Онтон хаамай улахан иэнэ биллэн турар Амма улууһугар. Кинилэр билигин планнарын уже толорон эрэллэр. Биир-икки хаһаайыстыба хаалла. Онно планнарын толороллор. Биһи республика үрдүнэн 12 тыһыынча гектары планнаабыппыт. Онтон 10 900-ка тиийэн тохтурбут буола. Тоҕо диэн семьябыт ахсаана уонна хаһаайыстыбалар кыамталара оччо болар. Онтон дьэ бу ыһыы сиэмэтин киин сиртэн аҕалдарарга элбэх үп туттуллар. Онно манна саха сиригэр бу үүнэриллибит сиэмэни ыһар төһө кыалларый? Оттон быйылгаттан биһиги государственнай уонна муниципальнай көмөнү тастан киирэр сиэмэҕэ аччаттыбыт, тохтоттубут диэххэ наада. Тоҕо диэн кормопроизводство программатыгар оннук үбүлээһини республикаҕа оҥоһуллубут сиэмэни ыытыллар диэн хайаатыбыт, уларыттыбыт программабытын. Уонна сиэмэ атылаһыытыгар субсидия бэйэтин атын көрүҥнэргэ эмиэ оннук же. Дьаны бу хортуоппуйу хас гектарга олордугутуй уонна итинтэн тэрээһинэ хаһайсылар төһөнү үннэрдилэр? Тон хортуоппуйу 6400 гектары былаанныыбыт республика үрдүнэн. Билигин 4600 гектар буолла. Ити 72 бырыһын. Итиннэ тон сүрүннээн нэһилиэнньэ буолар. Республика 2000 республикаҕа тэрээһиннээх тэрилтэлэр былааны 2000 гектартан тахса хортуоппуй олордоллор. Оттон биһи хаамай сүрүннээн как орган исполнительной власти биһи иһин биир тугу орг формалары өйөөһүн ыытабыт. Ол иһин буллааны улахан болҕомтону хортуоппуйга тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга ыытаһатыбыт. Кинилэргэ билигин строительство малых мощностей диэн субвенциянан хаччы барар улуустарга. Кинилэр былааны онно ну, в том числе диэххэ наада овощехранилище, картофелехранилище, зерносклад иһин тутуохтарын сөп. Ол иһин тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар эмиэ өйүүбүт. Онтон дьэ салгыы бу оҕуруот аһын үүннэрии туһунан хайдаҕай билигин? Оҕуруот аһыгар сүрүннээн республика үрдүнэн 3 300 гектары хайыыбыт, былаанныыбыт. Онтон билигин 690 гектар буолла. Ол аата 5 бырыһына. Оттон оҕуруот аһыгар эмиэ нэһилиэнньэ эмиэ сүрүннээн буолар. Ол гынан баран биир тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар эмиэ бааллар. Кинилэр эмиэ өйөөһүн алҕанан бара турар. Субвенциянан биир гектарыгар кинилэр оҕуруот аһын олордор буоллахтарына 45 тыһыынча биир гаҕа үбүлээһин бэриллэр. Хортуопуйга 35 тыһыынча. Онон отон көмө оннук барар. Онтон дьэ бу хаһаайыстыбалар техниканан төһө саҥардаларый бу бачча үүнээйини көрөргө техника наада буоллаҕа дии? Техниканы икки холор бу биһиги департамент көрөн халайан олорор икки мероприятиялаах кормопроизводство программатынан холор именно турахтаах культураны кэлин фураж фуражнай уонна силос сенаж оҥорор буоллахтарына техника ылыахтарын сөп кормопроизводство линиятынан ону таһынан лизинг программатын үлэлиир билигин булаана үбүлээһин бара турар уже ылыллыбыт техникаҕа действующий по действующим договорам лизинга бара турар онтон таһынан Минсельхоз линиятынан эмиэ ти граннарга бааллар фермер фермени фермердэри өйөөһүҥҥэ уонна кооперация өттүнэн эмиэ бааллар ону таһынан өссө туохтар табунный коневозтоҕо эмиэ техника ылааһын эмиэ үбүлэнэр. Онтон дьэ бу сир үлэтигэр аныгы технология төһө киирэн эрэрий? Ото сир үлэтигэр биһиги культураҕа бэйэбит кылгас сайыннаах им буоламмыт культурабытыгар улахан разнообразие оҥоро кыахпыт суох. Ол гынан баран кукуруза, подсолнечник им культуралары биһиги именно сенажнай, силосный культура курдук көрөммүт үүннэрэбит. Оттон холор атын соҕурууҥҥу дойдуларга барытын до конца сиэмэтигэр индыл тиэрдэр буоллахтарына биһи улаана хитэри сайыннарбакка эрэ үүнээйини холобур отун ылар курдук иин холобур албастарын оҥорон биһи химби культуралары барытын туттаатыбыт. Ото дьэ түмүккэ сир үлэтигэр ыччат төһө ылсарый уонна ыһыстарый? Сир үлэтигэр ыччат кыттар. Тоҕо диэн көстөр туохха грантовай көмөҕө иһин туохтар оҕуручуттар иһин кытталлар. Ону таһынан былырыын биһиэхэ агроном күрэҕэ буолбута. Республиканскай этап. Онно эмиэ үчүгдүк кыттыыны ылбыттара эдэр ыччат. Туох Сипсев Василий Васильевич биһиэхэ манна республикаҕа кыайан бүтүн Россия үрдүнэн төрдүс миэстэни ылан кэлбитэ. Быйыл эмиэ 16 17 чыыһылаларга быйга бу кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ күрэхпит республиканскай этап эмиэ буолар. Онно эмиэ агрономнар кыттыыны ылыахтара. Онтон тыа хаһаайыстыбатын специалистарынан уонна тэрилтэлэргэ эмиэ эдэр агрономнар, туохтар овощеводтар иҥгэлии дьалла. Вячеслав Владимирович бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Көрсүөххэ диэри. Чурапчы улууһун Соловьев нэһилиэгэр улууска биир бастыҥ көрдөрүүлээх хаһаайыстыба былырыыҥҥаттан арыы оҥорор сыаҕын күүскэ үлэлэтэн, үрүҥ ас көрүгүн дэлэтэн нэһилиэнньэҕэ хамаҕатык атыылыы олорор. Үрүҥ үүтү үрүлдэр үтүө кэм саҕаланан Чурапчы улууһугар арыы сыахтарын үлэтин-хамнаһын кэлэр сюжетка көрүөххэйиҥ. Чурапчы улууһугар барыта 11 үүтү астыыр арыы сыахтара күннэтэ үлэлии тураллар. Мантан үһэ Чурапчы, Эрэл, Эргис тыа хаһаайыстыбатын кээпэрэтииптэрэ сыллата саҥа бородууксуйаны оҥорон тэтимнээхтик сайдаллар. Онтон Чурапчы улууһун Мырыла сиригэр-уотугар 300 хороҕор муостааҕы иитэр Эргис бааһынай хаһаайыстыба сатабыллаах салайааччыта Виктор Петров буолар. Билиҥҥи туругунан бэйэбит хаһаайыстыбабытыгар Оҕуста төбөбүтү сүүскэ төбөлөөхпүт, онтон ыанар ынаҕа 100 уонча ыанар ынахтаахпыт. Билигин була хаһаайыстыбабыт ыанар ынахтарбыт барыта айылыкка тахсан тураллар. Айылыкка оттон үүппүтүн ыаммыт манна нэһилиэккэ бэйэтигэр быйылгы былырыыҥҥыттан туһунан переработка статуһун ыламмыт туһунан ас-үөл тугун ыламмыт астан үөлүү сылдьабыт. Кини өрөспүүбүлүкэ араас граннартан потребительскай кооператив көрөр өйөбүллэртэн көмө ылан үрүҥ ас арааһын дэлэйдик оҥорон саҕалаата. Собуокка араас аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир саҥа оборудование туран үлэ тэтимин күүһүрдэр. Манна күннэтэ муҥутаан үс аҥаар тонна үүтү соҕотуопкалаан, сэттэ араас көрүҥ үрүҥ аһы оҥорон атыыга таһаараллар. Былырыын арыынан эрэ барбыппыт, быйыл буолла сэттэ продукция оҥоробут. Суорат, кефир, йогурт үс көрүҥүн, мороженай үс көрүҥүн, күөччэх үүтэ, хойуу сүөгэй уонна арыы. Маны таһынан хаһаайыстыба үрүҥ аһы оҥорон таһаарыынан эрэ муҥурдаммакка, эт соҕотуопкатынан, сибиэһэй килиэби оҥорон таһаарар бэкээринэнэн, сүөһү эбии аһылыгын ыһыынан уонна да атын элбэх тыа хаһаайыстыба сайдыытыгар туһааннаах улахан үлэни тэрийэн ыыталлар. Биһиги хаһаайыстыба сайдарыгар оттон бу именно бааһынаттан саҕалаан ынах үүтэ ынах үүтэ айаҕар диэн уруккаттан этэллэр онуттан биһиги ону сыаллаан-соруктаан именно бу бааһынаны именно сложный карманы элбэтэн өссө эбии ынахтарбытын гынар ынахпытын элбэтэн бу нэһилиэнньэбит тус дьоммут төрүт аатынан аатыннар онуттан эһиги остуолгутугар үчүгэй качественнай продукция баар буоллун диэммит сыаллаах-соруктаах үлэлиибит. Онтон сайыҥҥы кэмҥэ кытыы сытар учаастактарга эмиэ үүт тутуута тиһигин быспакка ыытыллар. Түүйэ учаастагар билиҥҥи туругунан тыһыынча лиитирэ кэриҥэ үүтү олохтоохтор күннэтэ туттараллар. Сылан нэһилиэгин Түүйэ учаастагар тоҕус молокосдатчик, үүт туттарааччы ИП билигин үлэлии-хамныы сылдьар. Күннээҕи үүппүт тонна курдук буолар уонна үлэһит боппуруоһа ыарахан, бэйэбит күүспүтүнэн үөрэнэммит, киирэн үлэлиибит. Тыа хаһаайыстыбатыгар бу маасласых, үүт собото үлэлиирэ саамай тутаах уонна нэһилиэнньэ дохуоттаах буолара биллэр. Бу курдук үрүҥ үүтү үрүлүтэр үтүө кэм саҕаланан тыа сиригэр үлэ күөстүү оргуйар. Нарьяна Бурцева, Мырыла, Түүйэ, Күнтэн күн. Онтон бу ыйтан устудьуоннар тутар этэрээттэрэ үлэҕэ түһүнүөҕэ, урут да билигин да ыччат таһаарыылаахтык үлэлээн-хамсаан, араас салааҕа бэйэтин кылаатын киллэрэр. Быйылгы үлэ түһүмэҕэр хас ыччат кыттыаҕай бу туһунан кэлэ сюжетка көрүҥ. Эрчимнээх эдэр дьон күөх сайыҥҥа үлэ үөһүгэр түһээри күннэрин-хонуктарын ааҕаллар. Бары араас факультекка үөрэнэллэр эрээри бодоруһан биир хамаанда курдук буолбуттар. Быйыл бастакыбын киирбитим студенческие отряды России. Это российские студенческие отряды. Эдьиийим баар этэ. 19 сыллаахтан баар эдьиийим. Ол иһин үнүмэ кинини көрөммүн диэби курдук барыхым баарбытым. Студенческие отрядтарга элбэх билсии-көрсүү билиэххэ сөп. Эҥин ырааһынай опыт элбэх ылыахха сөп. Оннук сайын үлэлии баран. Бу сайын студеннар этэрээттэригэр үс тыһыынчаҕа дылы ыччаты хомуйуохтара, студеннар аҕыс араас салааҕа түбүгүрүөхтэрэ. Дьиэлэри тутуохтара, суолу дэхсилиэхтэрэ, ходуһаҕа киириэхтэрэ, сайылыкка тахсыахтара. Ону тэҥэ улахан куораттарга тиийэн түбүгүрүөхтэрэ. Мин баам направлениеынан 300 киһини таһаараары дьабын. Яблоко хомуйа бараллар, Липецкая область. Обработка рыбы, Камчатка, Сахалин, Хабаровский край. Онно манна хайригер Ханна заявка киирэринэн улуустарынан үлэлии барыахтара. Студеннар хамсааһыннара Саха сиригэр тэриллибитэ үйэ аҥаарыттан орто ол былаһын тухары биир сыл тохтообокко ардыгар ууга барбыт бөһүөлэктэргэ уонна ойуур уотун умулларыыга сылдьан уопсай олоххо төһүү буолаллар. Уопсайынан бу оҕолор үлэлии баралларыгар кинилэр олорор сирдэрэ, аһылыктара барыта көрүллэр хэп үксүтүгэр. Ол курдук кинилэр күҥҥэ үстэ, биэстэ аһыыр аһылыктара тотоойутук барытын били полноценно диэн болор буллаҕа дии. Уонна үксүтэ били общежитие форматка олороллор. Онно оннук курдук үлэлиир бириэмэлэригэр бары бииргэ олорон үлэлииллэр. Иллэрээ сылтан үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр үлэ бөлөхтөрүн тэрийэн студеннары кытары көхтөөх хамсааһыҥҥа кытыннараллар. Бу сайын бэйэм вожатайынан Сосновый бор диэн лааҕырга үлэлиэҕим. Отто оҕолорум помощник вожатого үлэлииллэр лааҕырдарга, благоустройствоҕа көмөлөһөөччүлэр, онно мероприятие баҕатын ыытабыт, спартакиада буолар, бэйэбит бырааһынньыкпытын отмечайдыыбыт. Онон кэнчээри ыччат үлэлээн-хамсаан, үөрүйэҕи иҥэринэн, инникитин сатабыллаах үлэһит буолалларыгар туһалыыр. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Нам үөрэнээччилэригэр 16 сайыҥҥы лааҕыр үлэлиэ, барайганы хабан уопсай 3304 оҕо сайыҥҥы сынньалаҥҥа тэриллиэ. Дьоҕус ороскуоттаах пуонданан 2 тыһыынчаттан тахса оҕо хабыллыа, анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэриттэн 247 үөрэнээччи сайыннарар лааҕырга сылдьыахтара. Ол иһигэр Сосновый Бор, Владивосток Алые паруса, эмтиир чэбдигирдэр лааҕырдарга барыахтара. Бүгүн күҥҥэ улууска 10 лааҕыр үлэтин саҕалаата, олортон биирдэстэрэ Намнааҕы педагогическай колледж иһинэн Ай-Кут лааҕыр икки хайысханы үлэлиэ уолаттарганан Дыгын оонньуулара тренер Юрий Эверстов өбүгэ оонньууларын хэттэ көрүҥэр дьарыктыаҕа. Онтон кыргыттар иис, керамика, декоративнай прикладной оҥоһуктарга талааннарын сайыннарыахтара. Манна доруобуйатыгар хааччахтаах оҕолору сайыннарар Лебедь аһымал пуондатын 15 иитиллээччитэ дьарыктаныаҕа. Былырын үчүгэй баайдык хайаабыппыт, бары ынырык үчүгэй эйэлээх табаарыстар этилэр, биһи бары доҕордоспуппут. Онно быйыл инник же доҕордору булаары кэлбитим. Мин манна бастыын кэлбиппэр, мин косоплетка көрөргө үөрэммитим. Уонна туох глинаннан оҕорон көрбүтүм бастакыбын. Улааттахпа хоббим уруһуйдуур буолуо. Онтон профессиям маннык предприниматель. Кылгас тохтобул кэнниттэн соннары салгыахпыт. Күнтэн күн биэрии сонуннарын салгыыбыт. Алмаастаах кыраай киин куоратыгар Мирнэйгэ үөрэх эйгэтин үлэһиттэригэр аналлаах 71 квартиралаах саҥа дьиэ үрүлэ аҕарылыыта буолла. Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев үлэһиттэргэ саҥа дьиэлэрин күлүүстэрин бэйэтинэн туттартаата. Бу саҥа дьиэ үөрэх үлэһиттэрин олохторун туругун тупсарыыга улахан көмө буолуоҕа. Ил Дархан эҕэрдэ тылыгар үөрэх эйгэтин сайдыытыгар республика хаалтата улахан болҕомтотун уурарын бэлиэтээтэ уонна саҥа дьиэлээхтэри үөрүүлээх бырааһынньыктарынан эҕэрдэлээтэ. Ремонт качестволаахтык оҥоһуллубут диэххэ, бэлиэтиэххэ уже обойдара иһин барыта килийдэнэн плита, рукомойник барыта баар. Билигин оттон бастаан туран замер ылан баран то кухняны оҥостуохха наада. Кухня акаастанан орон уже ыскаап ну хаҥа дьиэҕиттэн барыта хаҥа буоларын курдук. Жатайга инфраструктура тэтимнээхтик сайдар, ол курдук суол оҥоһуллар уонна судоверфь үлэһиттэригэр олорор дьиэ тутуллар. Точка будущего үөрэх комплексыгар киирии суол бастакы түһүмэҕэ 70 бырыһан оҥоһуллубут, быйыл сүрүн учаастакка үлэ түмүктэниэҕэ. Ону кытта тэҥҥэ Жатайдааҕы судоверфь 200 үлэһитин батарар уопсай дьиэни тутуу эмиэ түмүктэнэрэ чугаһаата. Күн бүгүн эбийиэк 99 бырыһына бэлэм турар. Манна эрдэ бырайыак докумуонугар онно бэдэрээттээх тэрилтэни кытта үлэҕэ харгыстар бааллар этэ. Билигин эбийиэк докумуонун экспертизэтин кэтэһэр, уопсай дьиэ үлэҕэ киириитэ алтынньы 30 күнүгэр былааннанар. Балаҕан ыйын бастакы күнүгэр оскуола арыллыытыгар суол барыта оҥоһуллуохтаах. Асфальтанар суола 300-тэн тахса метр. Онон билигин подрядчик опыттаах үлэлииригэр туох бар вопростарын барытын биир быһаардыбыт. Харчыга иэстээхпит гынан баран көрдөспүт сумматын биһи бу нэдиэлэҕэ быһаарбыппыт. Оннуттан бу общежитие кэлэн турабыт. Бу общежитие хомойуох иһин бэс ыйын бастакы күнүгэр үлэҕэ киириэхтээх этэ. Онуттан подрядчик бэйэтин эбээһинэстэрин кыайбакка Уһатарга кыһалынныбыт. Уопсайынан кэлиҥҥи 12 сылга Саха сиригэр 7 миллион 300 тыһыынча кэриҥэ квадратный метр иэннээх олорор дьиэ үлэҕэ киирбит. Ааспыт сыл түмүгүнэн тутуу үлэтэ 7 бырыһыанлааппыт. Бу туһунан миниистир Виктор Романов суруналыыстарга иһитиннэрдэ. Ол курдук 2025 сылга 809 тыһыынча квадратный метр иэннээх олорор дьиэ үлэҕэ киирбит. Онуоха маннык көрдөрүүгэ Уһук Илин уонна Арктика чэпчэтиилээх ипотеката сабыдыаллаабыт буолуон сөп. Ааспыт сылга 32 миллиард суумалаах 5 тыһыынчаттан кредит бэриллибит, онтон оройуоннарга тутуу үлэтигэр бастыҥ көрдөрүүлээх Мэҥэ Хаҥалас, Ленскэй уонна Алдан буолаллар. Социальнай объектарга улаанатта эмиэ отуттан тахха объеги үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Ол да олороттон бу уопсайынан дойду үрдүнэн уонна бу республика үрдүнэн үбүлээһин өттү боппуруостар үөскүүллэр. Ол да олороттон туох элбэх объект була биһиэхэ бу президеммит решениетынан Якутская агломерация диэн били бу Хакайрин Дьокуускай столицатын мастер-планынан объект тутулла сылдьаллар. Ону тэҥэ Нерюнгри агломерациятын эмиэ мастер-планынан тутулла сылдьаллар. Онно хүрүн бу туох баар нэһилиэктэрбитин уонна районнарбытын хабар программа ити хаарбах дьиэттэн көһөрүү программата. Быйыл була биһиги бу хаҥа этапка киирэн эрэбит. Оннуттан хаалбыт дьиэлэри көһөрө сылдьабыт. Оннуттан бу он сылга уонна эһиил буллаҕына до 1 17 года хаарбах буола биллэрбит дьиэлэри буллаҕына биһиги хайыахтаахпыт диэн, түмүктүөхтээхпит диэн көһөрөн. Ону түмүктүүбүтэ быйыл була биһиттэн улахан маасумма заявканы 12 миллиард курдук бу федеральный фонда поддержкатын ыламмыт үбүлээһин ыллыбыт. Ол онтуппутунан билин дьиэлэри тутан хаҥалан контрактаҕа хаҕалаатыбыт. Онон туохпут үлэбит хим биир аччаабат халхана турар. Онон бу хоторуттан эмиэ бу сыл бүтүүтэ эһиил бу хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатынан эмиэ бу оройуонна бүтэр элбэх дьиэлэр киириэхтэрэ. Саха сиригэр бэс ыйын сүүрбэ түөкүнүттэн от ыйын 10 түөкүнүгэр диэри республикаҕа ыытыллар үһүс аан дойдутааҕы интеллектуальнай оонньуулары ыытыыга эбийиэктэр бэлэмнэрин бэрэбиэркэлээһин түмүктэннэ. Оонньуулар тус уонна дистанционнай былаһааккалары холбуур гибрид форматынан ыытыллыахтара. Билиҥҥитэ үлэҕэ Сэргэлээх уоттара култуурунай киин толору бэлэм, онно аһыллыы уонна сабыы үөрүүлээх сиэрин-туомун трансляциялары ыытыллыахтара. Ону тэгэ чинчийэр бырайыактары көмүскээһин естественнай наука факультеттарын корпуһугар ыытыллыаҕа. Быйыл улахан тэрээһин 500-тэн тахса дьоҕурдаах оҕону түмүөҕэ, 300-тэн тахса кыттааччы Дьокуускайга мустуо. Онтон Арассыыйа араас дойдуларын уонна эрэгийиэннэрин өссө 200 бэрэстэбиитэлэ онлайн эрэһииминэн күрэхтэһиилэргэ кыттыахтара. Быйыл Биһиги икки форматынан ыытабыт. Сирэй ыытыы буолар уонна кэтэхтэн ыытыы буолар. Сирэй ыытыыга быйыл 362 оҕо кыттыахтаах, кэтэхтэн ыытыыга где-то 400 чека оҕо кыттыахтаах. Онон быйыл кыттыы элбэх буолуоҕа. Туймаада Олимпиада буолар. Ону таһынан выставка дойдулар иккардына выставка көмүскээһинэ буолар. Бэйэтин научнай үлэлэрин көмүскүүллэр оҕолор. Онтон Сосновой Борго дипломатическай школа буолар уонна Чапайга Хаҥалас улууһугар биһиэхэ дойдулар иккардынааҕы интеллектуальнай школа буолар. Тыа сиригэр олохсуйуон дьиэ уотуттан тэриниэн баҕалаах дьон ахсаана сылтан сыл эбиллэн иһэр. Маныаха улуустарга, нэһилиэктэргэ сир тиийбэ боппуруоһа сытыытык турар. Этэргэ дылы, тула өттүбү барыта киэҥ-куоҥ тыа айылҕа буолар да, ол сирдэр бары судаарыстыбаннай ойуур пуондатыгар киирэллэр. Маныаха Сунтаар улууһа бу дьыаланы хайдах ылсан, туох үлэни ыытарын туһунан Ньургуяна Григорьева кэпсиир. Устье нэһилиэгин сирэ-уота олус ураты уонна тупсаҕай, айылҕата бэс чагда уонна сирэ кытаанах кумах буолан дьиэни-уоту туттарга олус табыгастаах. Маны тэҥэ оттон улуус кииниттэн өрүс бэтэрээ турар буолан стратегическай суолталаах бу оттон дойдуга Дьон-сэргэ олохсуйуон баҕарар да, манна сир тиийбэт. Маныаха оттон бу ойуур фондатыттан 30 гаалаах сири туһанар сорук турар. Билигин Устье нэһилиэгэ 40 гектардаах сири тайыыр. Нэһилиэк сайдар кэскилин туһугар саҥа генеральнай былаан оҥоһулла сылдьар. Бу сүрүн докумуон ситэн-хотон былаас үрдүкү таһымыгар бигэргэннэҕинэ, Устье сирэ-уота икки төгүл улаатар чинчилээх. Билигин номнуо уһаайба ыларга 400-тэн тахса сайабылыанньа киирэн, уочарат кэтэһэн сытар. Генеральный пламмыт бу оноролоробут биһиги. Бу пока черновой вариаммыт. Основной би задачабыт элбэтиэх жесттербыт надо. То есть жилищное строение индивидуальный дэркеннere. Бу урукку генеральный пламмыт границат бу турар. Мантыка бут биһиэнэ уже токуһун аҕыс бырыһын тулан турар. Бу же территория биэх былаан быһыытынан парка киириэхтээх, спортивный комплекс баар буолуохтаах, буола турар. Социальный объекттар киириэхтээхтэр. Оскуола уонна детский сад, интернаты кытта. Ойуур пуондатыттан сири нэһилиэк сиригэр-уотугар кубулутуу, уһаайба быһыытынан тыырыы олус уустук, элбэх бириэмэни уонна үрдүк таһымнаах докумуоннары эрэйэр процедураннан буолар. Маны ситиһэргэ устьелар идэтийбит землемер тэрилтэни кытта ыкса үлэлэһэллэр. Хунтаар нэһилиэгэр анты сир суох, ол иһин киһи барытыттан устья кэлэн олохсуйан баҕарар, онно таһир дойдута үчүгэйин, онно хас биирдии нэһилиэккэ инники сайдыытыгар бу генеральный план эбэһэт бигэргэтинниир буолуохта. Оччотугар эрэ кини ханнык программаларга, ханнык эбит тосхоллорго киирэргэ киирэргэр бу улахан олук буолар диэн. Онон дьэ сөптөөх хайысханан баран иһэллэр, онон дьэ бүттэ даҕаны дьэ бу инники сайдыытыгар улахан кэскиллэр үөскүүллэр. Маннык сир боппуруоһа хас биирдии тыа сирин нэһилиэгэр сытыытык турар. Холобура, Бүлүчээн нэһилиэгин олохтоохторо кэскиллээх кооператив тэринэн тыа хаһаайыстыбатын сайыннарар былааннаахтар. Кинилэр улахан хотону туттуохтарын баҕараллар да, сөптөөх, үчүгэй сирдэрэ барыта ойуур хаһаайыстыбатыгар киирэллэр. Билигин үлэлиэн баҕалаах эдэр ыччаттар да бааллар, баҕа хамастаахтар да бааллар. Ол гынан баран бу сиргэ кэлэммитиҥ да турабыт. Холобура диэн этэр эбит буоллахха, бу ити улахан биир буолалаах Андрей Алексеевич Максимов диэн фермербит оҥор өттүгэр оттон бол оҥостубута. Ол болу буоллаҕа тэбиэскэ саана болон наһыттаҕа. Билигин кэлэн буоллаҕына ол сирбит бу ойуур сирэ диэн бу федеральный сир диэн буолан хаалла. Инньэ гынан кыайан документнэммэккэ маннык ыйанан хаалла диэн. Хап ону кытта тэҥҥэ буоллаҕына бу эдэр уолаттар эмиэ хотон туттуохтарын баҕараллар ону бу көрөргө курдук ыраах эһиргэ хотон туттуохтарын баҕараллар эрээри бу мантыҥ эмиэ бу ойуур сирэ диэн эмиэ оттон иҥнэннэр бу кыайан эмиэ документнэммэккэ сылдьаллар. Бу уустук боппуруос улахан дьүүлгэ тахсан сокуоннай өттүнэн быһаарылыннаҕына нэһилиэктэргэ саҥа күүс киириэҕэ, тыа хаһаайыстыбата сайдыаҕа уонна эдэр ыччат тыа сиригэр олохсуйан хааларыгар тирэҕинэн буолуоҕа. Ньургуйаана Григорьева, Ярослав Филиппов, Саха сирэ күнтэн күн. Хаҥалас улууһун бастакы Дьөппөн нэһилиэгэр бу күннэргэ үлэ күүскэ оргуйар, техника тыаһыыр, сүгэ тоҥсуйар. Хоточчу Ленэтигэр киирэр суол өрөмүөннээһин бара турар, онтон Тиит Эбэҕэ ыһыах ыытыллар былаһааккатын саҥардаллар. Нэһилиэк хайдах уларыйарын уонна олохтоох дьону өссө туох уларыйыылар күүтэрин туһунан Виолетта Заслимова кэпсиэҕэ. Иккис Дьөппөн нэһилиэгин Хоточчу бөһүөлэгин саас аайы өрүс уута саба халыйар, чааһынай дьиэни-уоту таһынан социальнай тутуулары ылар, суолу-ииһи хайа суурайар. Ол иһигэр Лена федеральнай суолталаах суолга ханнык да техника тиийбэт гына ууннан килэйэр. Онуоха 2010 сыллаахха Өлүөнэ эбэ халааныттан алдьаммытын кэннэ өрөмүөннээн оҥорон тураллар. Биһиги бу подъездной суолбут тыын боппуруос буоллаҕа дии. Ууттан да куотарбытыгар, эвакуацияланарбытыгар даҕаны туох бары өттүнэн туһалаах. Онно суол таһыгар как раз ити эвакопуннарбыт бааллар. Быйыл суолу оҥортороору олохтоох дьаһалта туруорсан, улуус хааһынатыттан үс мөлүйүөнтэн тахса тыырыллыбыт ити үбү-харчыны туттан Альянс компания биригээдэтэ суол оҥхойдоругар тааһы, кумаҕы кутан грейдер техниканан ыга баттатар. Ата биһиги бэйэбит айаннаан көрдүбүт, альянстар буллаҕына ШПС аҕалбыттар, үлэлэрин этэҥҥэ бу биир-икки күнүнэн түмүктүөхтээхтэр. Иккис Дьөппөҥҥө атын да үлэ тигинэччи барар. Тиитэбэ сэлиэнньэтигэр Үрэх Үрдэ диэн сиргэ уйгулаах ыһыаҕы ыһаары түбүгүрэллэр. Дьон-сэргэ олохтоох көҕүлээһини өйүүр тохсолго кыттыһан, оһуордаах, мандардаах саха балаҕанын тутан онно ыалдьыттары көрсүөҕэ. Бу балаҕаҥҥа күрүөлээх иһин буолар, ыалдьыттары көрсүү сиэрэ-туома ыытыллыаҕа уонна бу иннигэр сыана баар буолуоҕа, онтон, онтон көрөллөрүгэр даҕаны били күлүккэ олорон Уонна күлүктэринэн олорор сирдэр баар буолуохтара. Ону сэргэ бу дьоммут-сэргэбит тэрээһини көрөр сиденьелара үчүгэй баайдык навестанан иһин аҥардыллыаҕа. Маны таһынан түһүлгэҕэ киирэр аартыгы саҥардан 12 сэргэни сэлэлии туруоруохтара. Өскөтүн ыллыыр, үҥкүлүүр сыананы уонна дьон олорор олбохторун кэлии биригээдэ тутар буоллаҕына, ытык сэргэлэри Тиит Эбэ уус тарбахтаахтар оҥороллор. Өйө хайдах кэлии киһи мээнэ оҥоруо бэйэбит киэнин бэйэбит оҥоһуннахпытына булла. Хаха иһэринэн оҥоһуллуохтаах булла. Тиит Эбэ олохтоохторун өссө биир түгэн үөрдэр. Аныгы оҥоһуулаах заправка тэриллэн, тимир көлөлөрүгэр хаһан баҕарар уматык оҕунуох куталлар. Урукку сылларга 30 километр тэйиччи баар хачыкаакка бараллара билигин кэлэ-бара бензининэн хааччыналлар. Онон бэс ыйын хүрбэһэттэ күнүгэр үрүҥ тунах ыһыахха дьон-сэргэ үөрэ-көтө тоҕуоруйуоҕа, самаан сайын уруйдуоҕа. Яна Захарова, Екатерина Амосова, Виолетта Засимова, Хаҥалас. Кылгас тохтобул кэнниттэн сонуннары салгыахпыт. Сонуннары салгыыбын. Жатайга тутуллар судно собуот Өлүөнэ уонна Арктика атын өрүстэрин тардыытын плотун саҥардар суруктаах олоххо киирэр Ил Дархан урааҕынан 2020 сыллаахха Лур компания флоту саҥардыыга инвестиционнай программаны оҥорбута. Ол иитинэн Жатайдааҕы судоверфь базатыгар өрөспүүбүлүкэ иһинээҕи усулунан таһаҕаһы таһыы флота тэриллиэхтээҕэ. Ааспыт сыл сааһыгар инженернэй систиэмэ вентиляция сүрүн үлэтэ монтажтаммыт. Онуоха үлэҕэ харгыстары Саха сирин тыйыс климаты үөскэппит, ону тэҥэ ирбэт тоҥ условията эмиэ. Күн бүгүн тэлтэҕэ 600 кэриҥэ киһи түбүгүрэр, үлэ иэнэ улаатан истэҕин аайы кинилэр ахсааннара 400-кэ тиийэлбэҕэ. Саха сирин 32 оройуонугар оттук кэмэ түмүктэннэ, онтон Арктика улуустарыгар ититиини бэс ыйын 23 күнүгэр араарыахтара. Сезон түмүктэнэн коммуналнай улууспалар өрөмүөн уонна инвестиционнай программатын иитинэн кыһыҥҥы кэмҥэ бэлэмнэнэн саҕалаатылар. Онуоха манна биир сүрүн боппуруос хоту таһаҕаһы тиийии буолар. Быйылгы навигацияҕа 520 тыһыынча тонна уматык уонна энергетика ресурсатын тиэрдэр былаан баар. Итинтэн бүгүҥҥү туругунан 11% тиэйилиннэ. Ааҕыыга олохтоох нэһилиэнньэни көҕүлүүр үйэлээҕи түмэр Иван Гоголев кындалаатынан Бүлүүтээҕи киинэ библиотека айымньылаахтык, киэҥ далааһыннаахтык үлэлиир. Онуоха ыытар тэрийэр үлэни өссө тупсарарга, хайысханы кэҥэтэргэ, материальнай-техническай базаны бөҕөргөтөргө быйыл дьиэ кэргэн национальнай бырайыагынан өрөмүөн саҕаланна. Ол курдук библиотекаҕа кинигэ пуондатыттан саҕалаан мебельгэ тиийэ барыта саҥардыллыаҕа, оччотугар хас биирдии ааҕааччыга сөптөөх условия тэриллэн, дьон-сэргэ өссө сөбүлээн сылдьар иһинэн буолуоҕа. Манна ааҕыыны тарҕатыыны таһынан араас култуурунай тэрээһиннэр оҕо аймаҕы, ыччаты итиэннэ аҕам саастаахтары түмэллэр. Культура малой родины программа чэрчитинэн биһиги Бүлүү улууһун Иван Михайлович Гоголев Кындыл аатынан библиотекабыт субсидия ылбыта быйылгы сылга 15 миллион солкуобай ол чэрчитинэн бу биһиги кииннэммит библиотекабыт бу обновление түмүгүнэн модельнай статустаах буолуохтаах федеральнай таһымнаах үлэ чэрчитинэн биһиэхэ ремонт бара турар. Холобур, бу бүгүн Дьокуускай куораттан кэлбит подрядная организация анал библиотечнай мебели туруора сылдьаллар. Бу барыта биһиги ааҕааччыларбытыгар уонна Бүлүүбүт улууһун дьонугар-сэргэтигэр сөптөөх условияны тэрийээһиҥҥэ буолар. Үөһээ Бүлүү улууһун Ороһу нэһилиэгэ быйыл 125 сылын бэлиэтиир ый бүтүүтэ манна үбүлүөйдээх ыһыах буолаары турар. Бу үөрүүлээх түгэни көрсө билигин суол тутуутун үлэтэ күүскэ барар. Развитие транспортного комплекса диэн транспорт министиэристибэтин программатыгар ситиһиилээхтик кыттан, нэһилиэк киин уулуссалара аспаалынан тэлгэниэхтэрэ. Маны тэҥэ Нам нэһилиэгэр олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа иитинэн ыһыахтар сирдэрин тупсарыыга үлэ бара турар. Билигин нэһилиэккэ саҥа тутуулар баралларын курдук араас бырагыраамаларга, куонкурустарга кыттан үп көрүнэллэр. Ороһу нэһилиэгэр икки уулуссаҕа хапытаалынай өрөмүөн оҥоро сылдьаллар. Сэбиэскэй уулусса 720 миэтэрэ усталаах, биэс турубалаах, онтон киин уулуссаҕа 320 миэтэрэ усталаах, үс турубалаах суол оҥоһулла турар. Ресайклерынан оҥоһуллубут цементогрунт, ол таһынан 7 сантиметрдаах асфальтобетон буолар. Манна буоллаҕына били хүрбэччэ киһи үлэлиһийдэр. Онно холобур техникатын эттэххэ түөрт самосвал, ресайтлер, погрузчик, грейдер, КДМ материалбытын барытын аҕалбыппыт. Былырыын аҕалааппыт үлэни. Ол курдук былырыын буор кутаммыт земполотно оҥорбуппут уонна аҕыс турба түһэрбиппит. Быйыл буоллаҕына основной строймонтаж быйыл бара турар. Основание оҥордубут уонна ол основаниебытын цементогрунунан стабилизация оҥоро сылдьабыт. Ол кэнниттэн бу 12 чыһылаҕа асфальт-бетон ну, покрытие ууруохтаахпыт. Манна местный дьаһалтаны кытары үлэлээммит бу дьиэ хайабыттара биэрбиттэрэ. Үлэбитигэр билигин материалбыт, туохпут, техникаларбыт барыта обеспеченнай тураллар. Үлэбит түргэнник баран иһэр. Бу Министерство транспорта гамаханыахпытын баарыбыт. Тоҕо диэн бу развитие транспортного комплекса диэн программа кыттаммыт. Бу маннык ремоннары ыыта сылдьабыт. Асфальт үлэлэрэ онтон быйыл уонна кап ремонт үлэлэрэ стройка реконструкция үөһээ Бүлүүбүтүгэр Ороһу нэһилиэгэр Үөһээ Бүлүү Кыантарыгар, улица Ленина, Үөдүгэйгэ, Намҥа уонна өрүс уҥуорбутугар Кырыкый уонна Сургуулук, Маҥаас сирдэригэр онтон эмиэ улахан үлэлэр бара тураллар. Бу манна развитие транспортного комплекса диэн бу дорожный фонд нөҥүө конкурска кыттаммыт, бу үс сыллаах контрактор түһэрсэммит үлэ ыыта турабыт. Онтон Нам нэһилиэгэр олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр бырагыраама иитинэн ыһыахтыыр сирдэригэр обуоһа алааһыгар тутуу үлэтэ бара турар. Икки ураһа, дьон аһыыр сирэ, Аал Луук Мас, сэргэ уонна аарка буолуохтаах. Маны таһынан саха норуота народнай поэта Петр Николаевич Тобуруокап ыллыгын ыллыгар сырдатыллар уот киириэхтээх. Биир километр 200 метрэ. Ону быйыл Тобурукап көмүс күһүнэ буолар, айар куттаах дьон түмсүүлэрэ. Онно биһиги барытын бэлэмнээн, үлэлээн, үлэтин барытын бүтэриэхтээхпит. Маны таһынан комфортная городская среда диэн федеральнай программаны кыайбыппыт. Скейт-парк уонна зона отдыха диэн. Бу аҕыйах хонно үлэтин хаҕалаабыппыт. Билигин икки киһи үлэлии сылдьар. Бу үлэбитин биһиги август бүтэһигэр диэри бүтэриэхпит. Кырыысты диэн федеральнай программаны кыайбыппыт үс мөлүйүөннээх үлэ. Комплекс на развитие сельских территорий диэн. Кыайып площадын тупсаран оҥоруохтаахпыт. Стелла, стен оҥоһуллуохтаах. Онно хэрийэ кыттыбыт Мон үлэ фронугар үлэлээбит 205 киһибит хаарскалара ыйаныахтаах. Ол хаарскалар барыта куар куоттаах буолуохтаахтар. Онон быйыл эмиэ ити август бүтэһигэр диэри бүтэриэхпит. Министерство транспорта эмиэ былырыын да куонкуруһу кыайаммыт быйыл Лөкөй диэн Гаврил Мухоплев диэн аатынан уулуссаны ремону ыыта сылдьыбыт. Ол үлэтэ барыта суумата мөлүйүөн сэттэ үс. Эмиэ бу аҕыйах хонугунан быйгы бүтэриэхпит. Онон дьэ былырыын элбэх куонкурустарга кыттаммыт, кыайаммыт, быйыл биһиги нэһилиэкпитигэр 19 мөлүйүөнтэн тахса суумалаах үлэ ыытыахтаахпыт. Маннык араас программалар баар буолан, нэһилиэктэр сайдан, тупсан иһэллэр. Бу үлэлэр олоххо киирэллэрин туһугар дьаһалталар исписэлиистэрэ күүскэ сүүрэн-көтөн үлэлэһэллэр. Валерия Золотарева, Күнтэн күн, Үөһээ Бүлүү. Бу сылга муниципальнай хайысханан айаҥҥа сырыыга Дьокуускай 30 саҥа автобуһу ылыаҕа бу туһунан мэрияҕа эттилэр. 19 техникэлээх бастакы партияны номнуо сотору кэминэн тиксэриэхтэрэ, өссө 11 автобуһу субсидия бэриллибит кэннэ ылыахтара. Даҕатан эттэххэ, саҥа транспордар экологичнай уматыгынан үлэлиэхтэрэ уонна кырдьаҕас кыамма дробида хааччахтаах дьоҥҥо табыгастаах буолуохтара. Бу сыл бүтүөр диэри 30 техниканы барытын аҕалар былаан бар. Быйылгы Олоҥхо ыһыаҕын брендбугун Дьокуускайга сүрэхтээтилэр. Тэрээһин от ыйын 4-6 күнүгэр Кэбээйи улууһун Кэбээйи сиригэр-уотугар ыытыллара былааннанар. Билиҥҥи туругунан киэҥ далааһыннаах бэлэмнэнии үлэтэ көхтөөхтүк барар, сүрүн былаһааккалар уонна сиэр-туом түһүлгэтин оҥоруу түмүктэнэн эрэр. Быйылгы Олоҥхо ыһыаҕын программата ураты буолара күүтүллэр, онуоха тэрийээччилэр тематическай былаһааккаларга кэккэ саҥардыыны киллэрдилэр. Ыһыах үөрүүлээх арыллыытын сиэрин-туомун режиссер Руслан Тарховскай туруоруо, манна уопсайа балтараа тыһыынчаттан тахса киһи кыттыаҕа. Быйыл бастакытын Олоҥхо ыһыаҕар ыытыллар тимир уустар күрэхтэрэ саха бөҕөҕүн оҥоһуу диэн. Ону эмиэ онно икки күнү быһа оҥоруохтара уонна презентациялыахпыт. Онно оттон оҕо түһүлгэтин бэлэмнии сылдьабыт. Быйыл Үөрэхтээһин Кэбээйи улууһугар төрүттэммитэ 100 сылын туолар. Оҕону биллэрин курдук культураҕа, спорка сыһыана детсадтан саҕаланар. Ол иһин бу оҕо түһүлгэтигэр сүрдээх элбэх интэриэһинэй тэрээһиннэри, конкурстары, спортивнай күрэхтэри бэлэмнии сылдьабыт. Дыгын оонньууларын быһа трансляцията икки тылынан ыытыллыаҕа быйыл Туймаада ыһыаҕын аһыллыытын сиэрэ Дыгын оонньуулара уонна Ил Дархан бирииһигэр ат сүрдүүтэ быһа эпииргэ көстүө. Сахалыы тылынан саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа уонна Мааман каналларга, онтон нууччалыы Якутия-24 каналга. Туймаада ыһыаҕын сырдатыыга биэһантан тахса киһи үлэлиэ, быһа тахсыылар икки көһө сылдьар телевизионнай станция көмөтүнэн ыытыллыахтара. Ааһан эрэн диэлэ сүрүн сонуннарын, бэлиэ түгэннэрин сырдаттыбыт, биирин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолуҥ.